Sevgili izleyiciler, Ormanya'dayız. Sakarya-Kocaeli arasında muhteşem bir yaşam ve doğa parkındayız. Tabii burada bir o kadar da çok değerli bir dost var. Sevgili meslektaşımız, ünlü Coşkun Aral. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız? Valla bu yıl sizinle ikinci karşılaşmamız. İstanbul'da çok beraber. Evet. Bu arada da güzel etkinliklerimiz var. Ama şu anda Ormanya'da hakikaten olmak büyük bir mutluluk. Çünkü herkes Kocaeli'nin sanayi bölgesi diye biliyor. İşte çevre kirliliğinin en yoğun olduğu bölgelerden biri tanınıyor ama özellikle Körfez'deki bazı şeyler buraya gelsin insanlar görsünler temizliği, düzeni. Evet. Ve bir pazar sabahı olağanüstü cıvıl cıvıl, bir tarafta hayvanlar kendi özgür alanlarında insanla temastan mümkün olduğu kadar uzak. Diğer tarafta çocuklar da onları izlemekten, gözlemekten mutlu. Valla size teşekkür ediyorum öncelikle. Çünkü bu tür olaylar bilimsel verilerle, doğru insanlarla, doğru zamanlarda, doğru imkanlarla yapılması gereken şeyler. Yani birincisi, bütçemiz yoksa bu işe girişmeyelim derim. Çünkü ciddi bir bütçe gerektiren bir çalışma. Doğru zeminler gerekiyor. Seçtiğiniz yer kente ne kadar yakın, çevre kirliliğinden, gürültüden ne kadar rahatsız olabilir bu hayvanlar. Bütün bunların hesapları yapmamız lazım. Bir de bir orman dediğimiz zaman bunun halkın rahat gezebileceği bir alana dönüştüğünde olmazsa olmazlarımız var. Güzel bir başlangıç. Umarım bir yerinde ben de güzel bir takım etkinlikleri yapma fırsatı bulurum. İnşallah, Sağ olun. inşallah. Tabii birlikte gezdik. 4000 dönümlük muhteşem bir alan değil mi efendim? Yani her türlü hayvanın bulunduğu, görüldüğü ve harika bir yer. Tabii burası ileriye yönelik çok daha farklı hale gelebileceğini İşte de bir tek düşünüyoruz. şey, kirlenmesine dikkat etmemiz lazım. O da bizim insanımızın bu konudaki bakışında ne kadar olumluluk varsa zaman zaman olumsuzluklar çıkıyor. Onları da bizim insanımızın gene engellenmesi lazım. Çünkü duvara koyduğumuz pano pek okunmuyor. Orada çöp atanı veya olmaması gereken şeyi yapanı buraya gelen ziyaretçinin engellemesi lazım. İlla görevlilerin değil. O bilince de çocuklarımız sahip olacak ve onlar koruyacaklar. Bakın şu anda yanımızda hindilerimiz, büyük olasılıkla kandıra hindileri. Bölge çok önemli çünkü sanayi bölgelerinde böyle bir yaşam alanları olmadığı takdirde insanlar bir yerden sonra hakikaten beyinlerindeki farklı ağır metaller yüzünden çok ciddi sorunlar yaşayabiliyorlar. Psikolojik olmak üzere. Bütün bunların gidereceği yerler böyle alanlar. Her zaman dinlenmek için, dolaşmak için, gözlem yapmak için çok uygun. Ömer Bey'le konuştum. İnşallah geldiğimizde fotoğrafların da çekileceği güzel alanlarımız olur. Biz de fotoğraf etkinlikleri yaparız. Efendim dünyanın birçok önemli yerlerini dolaşan, bilinen bir dostsunuz. Burada gezerken oraları böyle bir aklınıza geldi mi efendim? Demin lemürlerle beraberdim. Lemürlerle benim karşılaşmam Madagaskar'daydı. 1987 yılında bir grup Türk arkadaşımla beraber biz Camel Trophy diye bir offroad yarışı çekilmiştik. Onların ve binlercesinin bir arada olduğu anda ayakta başlarına indirmeleri, kalkmaları müthiş bir harmoniydi. Sonraki yıllarda klip yapıldığını gördüm. Hatta iki tane filmde de bunların bilgisayar efektleriyle bayağı bir orkestra kompozisyonuna dönüştüğünü gördüm. Tıpkı penguenlerde olduğu gibi. Şimdi çocuklarımızın bu tür canlıları tanımaları, onların yaşam koşullarını merak etmeleri, yarın öbür gün bir merakın onları Madagaskar'a götürmesi bizim için bir kazanç. Madagaskar bugün dünyada az gelişmiş ülkeler arasında, Afrika'nın tam yanı başında ama Afrika kültürünün çok uzağında bir kültür. Dünya vanilya üretiminde bir numaralı üreticisi. İş adamlarımız için de, yani onu merak eden çocuğun babası da belki vanilyacılık yapar. Öyle değerli bitkilerin Türkiye üzerinden dünyaya tanıtımını veya pazarlamasını yapar. Çünkü gezmek insanın kültürünü artırdığı gibi yaşam güzergahlarını da belirlemesinde yol açar. Yani burada gördüğümüz bir lemür, onun yaşadığı doğaya gitme merakı oradan bizi bu dünyanın başka yerlerine ulaşır. O yüzden çok çok önemli. Buradan baktığımız zaman Güney Amerika'nın laması, alpakası, bizim doğamızda geçmişte varken birdenbire nesli tükenmeye başlayan bazı hayvanların tekrar üretilip kendi doğamıza kazandırılması, başka komşu coğrafyalardan getirilmiş başka türlerin, bu arada bütün bitkiler, bütün bunlarla ilgili üniversitelerin bile yapacağı çalışma alanları oluyor. Yani
Evet, şu anda Kocaeli Üniversitemizde belki bazı bölümler eksik. Ama bunlar gündeme geldiği zaman müthiş bir çalışma alanı. Yani bu bir laboratuvar aynı zamanda. Efendim Ömer Bey de burada, buranın sorumlusu. Zannediyorum onun da Coşkun Bey'i burada ağırlamakla ilgili söyleyeceği bir şeyler vardır. Öncelikle Coşkun Bey tekrar hoş geldiniz. Coşkun Bey'i biz Kartepe Zirvesi 2018'de önemli bir göç, mültecilik ve insanlık konulu zirvede iklim değişikliğinin göçe etkisi gibi başlıklarla ilgili uzman görüşleriyle ağırladık Kartepe Zirvesi'nde. Sağ olsun program dönüşü Doğal Yaşam Parkımızı ziyaret etti. Doğal Yaşam Parkı ile ilgili görüşlerini, fikirlerini, önerilerini almak istedik ustamızın. Sağ olsun o da bizi kırmadı bugün aramızda. Güzel, verimli oldu bizim açımızdan. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Ben geleceğim, burada sözüm var. İnşallah her zaman. Güzel de etkinlikler yapacağım. Çünkü derdim benim geleceğimiz olan bu çocuklarımızın daha özgür, daha çok temiz, daha buluşturulabilir doğal mekanlarda kendileriyle diğer bu gezegeni paylaştığımız canlılarla bir arada olmaları ve bunun benzerlerinin başka yerlerde de yapılabilmesi. Çünkü malum Sakarya, altımızda Eskişehir, çok geniş bir coğrafya. Baktığınız zaman bu nehir havzası hep sanayi endüstri bölgesi deniyor. Artı yaşanan depremler var. Onların getirdiği travmalar var. İşte onların dışında da başka yaşanabilir ortamları keşfetmek çok fikir verebiliyor insanlara. Yani Bu arada kısaca şuna da değineceğim. Hemen kapı çıkışında karavancılar için yapılan bir kamp ve karavan parkı var. O da muhteşem bir alan. Yarama parmak bastınız diyorum. Onu çıktığınızda 2 dakikalığına ziyaret edelim tabii ki. diye. Bu arada Engin Başoğlu az önce aradı. Konuşamadım. Birazdan arayacağım. Karavancılık Türkiye'de olmazlardan biri. Olmazsa olmaz diyorum. Çünkü betonlaşmaya engeldir. İnsanların bulunduğu yerden başka yere gittiğinde daha rahat deplasmana çıkmasını sağlar. Ben İzlanda'ya gittim. İzlanda şu anda bizden karavan istiyor. O yüzden çok iyi bir karavan üreticisi arkadaşım var, Engin Başoğlu. Onun hemen izniyle bağlantıyı kurduracağım. Bir de bak, karavancıların en büyük özelliği doğa sever oluyorlar. Gittikleri yerde neyi bırakacaklarını, neyi bırakmayacaklarını çok iyi biliyorlar. Artı onlara verecek hizmet, hadi gel sana beton döktüm, karavanını buraya kur değil. Çok tam güzel aksine çalışmalar yapılıyor. Göreceksiniz zaten. Elektriğini, suyu, su akışını, kirli su çıkışını sağlayın. Evet. Karavancı kalsın. Çünkü karavanla da büyüyen çocuğun ufku çok geniş. Biz biliyorsunuz İSTV'de Wilco'nun Karavanı diye bir program yaptık. Dünyada formata dönüştü bu program. Bizde de artması lazım. Çünkü aslında genlerimizde bir göçerlik var. Ama bunun daha derli toplu olması lazım. Yani başıboş göçerlik değil. Bilinçli göçerlik. O zaman turizm dengeleri değişir. Yani buradaki üretici işte aracının getirdiği o abuk subuk yüklerden ötürü mağduriyet yaşayıp ürettiği şeyi bitirmez. Karavanıyla buraya gelen insanın ihtiyacıyla başka yerlere gider. Çünkü karavancı gelir, çok sevdiği yerde 3 gün kalır. Ama başka yere gider. O şey gibidir, rüzgar gibidir, meltem gibidir. Fırtına değil karavan. Ama ne yazık ki burada biraz hükümetimize mesaj yolluyorum. Karavan fiyatlarındaki KDV, ÖTV, fiyat belirlemesindeki gümrük öylesine fazla ki inanır mısınız, dünyanın en büyük karavan üreticisi firma bize sponsor olmak istedi. Arabayı burada karavandı. Bir de zor tutabildik çünkü o mevzuatlar yüzünden geri göndermek zorunda kaldık. O yüzden devletimizden turizme yapılan teşvik kadar karavancılığa teşvik yapılması istiyorum. Bu arada şunu da kısaca bilmenizde fayda var. Engin Başoğlu benim çok yakın dostum ve ilk yapılan karavanda benim de emeğim var. Hatta ne mutlu. 16 tane de festival yaptım. Ne mutlu size. Ne mutlu. Ve buradaki Ormanya çıkışındaki karavan kampını da tanıtmak için her hafta burada bulunuyorum. Bu arada sizin gezdiğiniz yerlerle ilgili YouTube'da bir sayfa açtığınızı da biliyorum. Bununla ilgili son bir mesaj alalım. İzleyenlerimizin sizi oradan sağlıklı bir şekilde izlemesini duyuralım efendim. Efendim malum işte biz belgeselciyiz. Yıllar önce haberci programıyla belgesellere başladık. Ama 2000'li yılların başında belgesel izlenmiyor deyip, reklam almıyor deyip bizi devre dışı bıraktılar. Kanalı açtık İSTV'yi. İSTV'de geçtiğimiz 3 yılın içinde ne yazık ki Dijitürk'ün patronunun cezalandırılmasıyla cezalandırıldı. Kanal bizim elimizden alındı. Katar'a satıldı. O yüzden belgeselimizi yayınlanacak mecra bulamadık. Ama ben halen belgeselciyim.
Halen konularım var. Halen hem geçmişi hem günümüzü hem de geleceği anlatmak yükümlülüğüm var. O yüzden YouTube'da bir kanal açtım. Coşkun Aral anlatıyor. Tekrarlıyorum. 2 bölüm yaptık. Bayağı ciddi bir abone sayısı arttı. İnşallah 50 bine ulaşırsak yepyeni bölümlerle çok daha ciddi yayınlara gireceğiz. Çünkü YouTube daha evrensel platformda, İngilizce altyazılı. Aklınıza gelecek her şey. Yani ilk bölümde kafatası küçültücülerini verdik. İkinci bölümde Morro Müslümanlarıyla geçirdiğim bir süre içinde gizemli bir olaydan bahsettim. Şimdi yakında Lübnan var. Ama aklınıza gelecek her şey, orangutanların yaşadığı coğrafyadan Ruanda'daki gümüş sırtı gorillerle geçirdiğim günlere varıncaya kadar her şeyden bahsedeceğim. Ne olur takip etsin arkadaşlarım. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Coşkun Aral'a. İyi ki varsın. Teşekkürler, saygılar.